Omunyakenya Saman Vora erizoba yayongera koreka obukoryo bw'ekika ky'ahaiguru obwamuraza ahaiguru y'orukara rw'abandi bavugi abarya hakwayanura empaka eza Part of Africa Uganda Rally ezitebekanisiibwe omuri Mbarara hamwe na district ya Kiruhura. Vora kuvuga emotoka y'ekika kya Skoda Fabia yasinga stage zona ezavugwa erizoba otire muno kuvuga ko kwetorora ekyayi okwaba hari mwesi gwa resort Kibega omu district ya Kiruhura. Ogwa harukara akuratirwa Munyakenya mutahiwe Keran Patel kandi Umunya-Uganda Yasin Nasa we yarara mu cyakashatu. George Mike Mukora aryo mu cyakana. Rero we Susan Muwonge omukazi wenka oyitabira mu mpakezi na wakizirumu. Empakeze zitandikire nyamwebazyo nezo kuhendera nyenchakare abavugi barukuritanira stages 8 ezirumwo buringwa bwa kilomita 135 n'obutonyeza 22. Tabaryaha kuja kuza Part of Africa tabaryaha kushubura kukuba abareta ibyo kunywa abateka abareta ibyo mukono kunogora okuruka baganirwa bakinga sente. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West agacenchwire. Izabadaka